Hak'den, mazlumun yana olmaktan bizi ayırtmasın, zalime yardım ya bize Şafiye Şafiye sarf ilmi Şafiye ve kel hemzeti. Biz daha önce dedik ki fe in lem tahruc fe bil galebeti. Eğer ki kelime başka bir vezne asaleten tam çıkmıyorsa, eğer çıkması oluyorsa tad'ifle ve yahut da hemzeyle. Şimdi katad'ifi ve kel hemze. Fe in lem tahruc fe bil galebeti. Yani hemze, hemze kelimenin neresinde hemze yani zaide gelebiliyor değil mi? Şimdi müsaade buyurunuz ki ma'tufa ve kel hemzesi burada bir vav ve atife vardır. O ma'tufa aleyhin neresi olduğunu onu söylüyor. Orada kat tad'ifi diyor ve burada da ve kel hemzeti diyor. Yani onun ziyareti bilinen o harf-i zaide olanlardan birisi hemzedir. Tamam. O hemzenin de Muhammed acaba zaide olduğunun bilinmesi ancak evvelen ma'a selaseti usulin yani başında olup ve üç asli harflerle beraber olursa yani başında olursa üçlü harfle beraber olursa o zaman hemze zaidedir. Evet Seydam kurmancı kari ve jivay ev camir nadiye kuhat ediştara beş. E tamam. Tamam. Demek ki sayfa 281. 208. Ve kel hemzeti. Tamam. Heye kitap. Ne valla kitap tına ama ez işem misafirim. Yani ne havciye ve ihtiyacı Yok hoş bere tablo. Ne bere. Kardeş terazi bez jira babe. Tamam. Mara cemal zekiye ev henik tişte hoş mara beja jira babe. Hadi Allah. Sayfa 281. Kerem ke seyda. Ve kel hemzeti bele. Hemze veki hemze yani civan hurufi zaide yek jî hemzeye. Evvelen ew jî di evvelê kelimê da vê şertî ma'a selaseti usulîn ku bi sê aslara yani ku hurufê aslî sê bin ev ya zêdeyî sê herfê aslî be ev hemze demek zaide ya alametê ziyada hemze ev. Fakat sadece ev. Yani sadece Şimdi mesele binin müsaade buyurun. Salasetin fakat şey hava tane rabat hemze zaide. Fe efkelün ev ya acaba hemza efkelün zaideye ve yahun ne zaideye dibi fe efkelün ef'aloye yani kuçi ev hemza efkelu ne zaideye yani ku hemzete da Zaide ne zaide? An. Zaide. He? Zaide. Yani fe kele Fe efkelu hemzavi zaide. Fe efkelu ef'alu efkelu vezna ef'alu deye ve muhalifu ekud bece tamam hemzavi zaideye. Eku muhalefet edike bik bi ennehu muhalef edike muhtiun ev yanlış edike. Yani ekud bi efkelu bi fe'aleluye. Bele. Efkelu fe'aleluye o halde hemze falfele ev yani ka yanlış edike. Seyda yani ef'alu bi zatil hemzeti li vücud şartayni el-mezkureyni la fe'alelu. Tamam işte dedik ya. Efkelu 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 manavi. Efkelu lirra'd. Efkel. Nabi birqu bruski ya. Ve ra'det. Taqina avraya. Bruski berqe ve ra'det avrin. Taqina avraya. Ve istablun. Ev ye istablun ev ya hemzavici asliye. İstablun fi'lelun. Yani ku ev hemza îstablûn jî zêde ye eslê wî fi'lelun. Seyda عفوا أو أصلية همزاوي. Belê. من وإسطبل فعلل كقرطعب. Kexirta'bin Ha. duwezna îstablun شما fi'lelun kexirta'bin ev ye jî çi ye hemzawî asliye ne zaide ye. أظن شما بني. Çünkü sade bû ki eger ki eger ku tabîra wê bi hemzê bata dayînê wê gavê demek zaide ve ma tabîra wê bi fayê hatiye dayînê dime ne zaide. Belê. لا لا أظن فحكم بأصالة الهمزة لأنه لم يثبت زيادة الهمزة في مثل هذا الموضع يا. çünkü yani pay همزة da çar heb harfene. إما قلت بقى السيح بحرفهن. Bu مع ثلاثة أصول فقط. ليه؟ بلى. ليه؟ منوية الشرط من الجنة. والميم ميم كذلك. يعني ميم جيوكا همزية. سيدة وزيادة الميم أزيد بونا ميم كذلك. Na na. والميم كذلك وزيادة الميم تنية والميم كذلك. تمام خلاص. يعني أمر الميم في الزيادة كأمر الهمزة. Müsaade buyur ki tamam mı Bejim paşikum ciki yanlış kire haber. استغفر الله استغفر. والميم ميم كذلك أو جيوكا همزية يعني كوتشي ميم جي بسي حرفية أصلية وقتا كوبارة بهالسي حبا بسي حضارة ميم زايدية. Belê. اگر کو زیرتری سه حبا وره میم سه حبا زیرتری سه حبا وره میم زایده نینه. تمام. ومطردة في الجار على الفعل يعني وميم كذلك ومطردة يعني أظن و يعني موضع زيادة حكم- أن تقع في أول بنات الثلاثة غالبا يعني ده أول السي حرفية ده قالوا. ده أول سه حرف يضبع أيوة. زيادة خش خش. ومطردة في الجار على الفعل Muttarid ha? وميم ومضطردة سيدة. كذلك سيدة ومضطردة آه. ومضطردة في الجار على ومضطردة Yani وميم ne olsa? آه. ساده بولكي Bana şahit. ومضطردة في الجار على الفعل تمام. Belê. وزيادة ميمي دوي أبي كجاري دبل سر فعلي وك اسم فاعل اسم مفعول شبت أو شيء Aa, اسم آلات ondan sonra أمي مشتقات Bak yani. bana ne kadar ciddiye mim zedeye. يعني زيادة من أبي. مضطردة قياسية. والياء يا زيدت مع ثلاثة فصاعدا زيادة يا بشي حب أصليارة ويا ضها زيدة إلا في أول الرباعي إلا د أول رباعي ده أو يا د أول رباعي ده بقى ويقف شيء يا نزيدية Asliye uçağı. أصلية نعم. إلا كد رباع أول رباعي ده بجو زيدة بقى فيما يجري على الفعل Ha. دوي ما يكو جاري دبا سر فعلي أو يقف د أول فعلي ده بجي دو أولي ده بجي ديش ده ويقف شيء Zahid ويقف زايدة Boravi. Ha. مثالي ينبج Yani duve Demek de ki- muttaride ya. زيادة مضطردة ولذلك bu hatırı naizede kirini de evveli mudaride kane yesta'uru Yes. ke futin Futun. وكي لفظ عطر فوطنية يعني كي چوا عطر فوطن حروفي تاب أصلينا Yine. سيدة ev yesta'uru أصلية. أمام غين وضاطة غين ها؟ Gadrafut. Ha, Bele gadrafut. Bele. غدرفوتة نع عدرفوتة Bele bele. E والله آمن عينه قول Gadrafut. Bakalım yeka dici binerim. Bele. Amına dici her dici aynen. عدرفوت عدرفوت ولد Gadrafut zihe ya gadrafut zihe. Allah'ım her düzene seyda. Tebiram. Bele. خطاءة El adrafut ve vel el gitaatu zekeru. بلى. Bele. Fel yahu fi asiyet. تمام. Ya tê da aslî ye, çima tê da ya aslî ye? Çimkî zêdey siyar e. Me got wel ya zîdet me'a selasetîn bi sisiya ra be û fesaîden jî îca ku di ewelê mudare'ê be de na. Îca viya nika dira nika da fîma welî da dike ji bo ku eclê ku ya di ewelê mudare'ê da welî el ya û ennel ya nayê zêdekirinê di ewelê mudare'ê da ev ya ji bo ku di ulçiya mudare'ê de ye ev ya nika de jî ya avra nika ne zêde ye. Ve sulhefiyetun û sulhefiyet sulhefiyetun de fi'liyetun ew jî di vê diranêka da şedde ye ev ya zêde ji bo îlhaqê re îlhaqa bi xumasiyê re ye di vir de jî çi ye ne zêde ye. Wel waw wel elîfû waw û elîf zîde ta ew jî tê zêdekirinê waw yanî waw ayrî tabî jî elîf ayrî me'e selasetîn fesaîden bi sê eslîya va yanî hurûfê bi sê herfliya ra û zêdey sê herfliya ra îlla ku fîl ewwelî îlla ku waw we ya elîf di ewel da be wê gavê ne zêde ne. Welîzalîke ji bo ku ziyada wawê wa elîfê di sistiya we ya sistiya berjor de îlla ku ewel be na kane Weren telun, weren telun waw heye di vir de. Ev ya ke cehem felîn. Wekî lafzê ölçiya wî wekî cehem felinê ye. Evê wawa weren telunê zaîde nayê qebûlkirinê. Çimkî di ewel de ye. Me got îlla fil ewel de be na. Wen Nûn, Kethuret ba'del elîfî axîre. Ziyada nûnê pir e di piştî elîfa elîfê de di dawî de. Yanî ku elîf û nûn bi hev re zêde tên. Bi Usman. Wekî Usman, Îrfan. Belê. Wennûnû kethuret ba'de elîfî axîren ew salîseten sakîneten. Yaxud de nûn di merteba sisiya da sakîn be wê gavê dîsa nûn çi ye? Nûn zaîde ye. Mîsala wî nehû şeren besîn. Şeren besîn. Şeren bes yani ê ku lingê wî û Qevdê destê wî qalindin demektir. Di vir şeren bes çiye ev nûn di viranêka da zaîde ye. Çimkî salîsa sakîne ye. Loma zaîde ye. We urun dîn. Urun dîn. Di urundînê de jî Nûn çi ye? Nûn zaîde ye, çimkî salîsa sakîne ye. Belê. Ve ittaredet ziyada nûnê carî ye, qiyasî ye fîl mudarî di mudarî mutekellim me'al geyr da. Nadrîbû nensirû. Wel mutawî û di babê mutawî de jî. Mesela în feele, în qetee, în fi'lal, în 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 çi? İnqita. İhrencem. İhrencem, evet. Seyda dikarim pirskî bikim ez benî. Yecuzu. E kerem ke Seyda. Ev ziyada va hurufat ismê de yanî weznê wayên melûm hene ji ber ku ne li ser wa weznan e tê zanîn ku ve zaîde ne yan nexwe yanî em bi çi dizanin ku zaîde ne? Seyda di ölçiyê wan ê ku wan danîne Ji bo ku ji wan ölçiya evan hurûfa. Li qarşilixê wî mesela fê, eyn, lam, lama dudiya ya eyna dudiya, lama siya jî heta heye. Ji bo ku evana di qarşilixê wî de wana danayînin, danayînin, hukm dikin divê vana çi ye? Yanî li usûlê li usûlê asaleta ji bo ku nayên hukm dikin bi ziyada wan. Yanî ewzanê ismê jî weke yê fi'lê halê qiyasî ne. Têda ewzanê ismê jî asaletê wî 5 in, ji pênca berjortir zayîd e. Yanî sê, çar, pênc, heta pênca jî eslî ne, ji pênca zêdetir jî zayîd e. Yani Seyda dixwaze bêje. Dibe ku çara de jî zayîd e bin, dibe ku Aye yani mutkare bêje Seyda, mutkare bêje yani iş sema'ê qaide derxistine ne ku qaidekî wisa tê muttarid tune aslında ne mu nabîne yani mesela tu bêjî. Çünkü hebo gota aflan weznî bê, gota harf zayîde ama ev weznekî wisa tune yani. Erê weznê weznê ismê hene mene cemal mene tê weznê sulasî me xwendin tê bîra me bevra xwendin me rubaî yê xumasî ew hene. Belê Seyda. Belê. We taû ziyada tayê di Kurd de ye fî tef'îlî. Fe'ele yife'ilu tef'îl. Di babê tef'îl ye tefrîh ku tu dibêjî tef'îl tê dibêjî tebîr bi fayê bi eynê bi lamê nadî tê didî û elde tê zayîdî. Ve taû fî tef'îlîn ve nehwîhî. Nehwê tef'îl. Herfa ku zêde ji be tê ye ne wisa? Ha herfa ku zêde be tê ye. Nehwê tef'îl tefe'ele tefa'ele tefe'lele di vanana teva de jî tê zêde ye. Ve fî nehwî Yani tef'il, tef'ul, tefa'ul, tefa'lul, bele. Mazdarê teva tef'îl e demek ya. Na, de teva yani tevana van teva da tê zêde ye. Tê zêde, tamam, tamam. Ve fî nehwî reğebûtîn ve cebarûtîn û tê zêde ye ziyara tê di piştî sê herfa û zêdetirî sê herfa de jî ku mergot tê were wê gavê dawiya kelîmê de tê mesela re, ğe, bû, bût se di pey çar kelîme de hatiye, ce, be, rû di pey pênc kelîme de hatiye, di vê diranêka de jî tê hukmkirinê bi ziyada tê. Tamam. Ve sînû. Ama tu ser ziyada sînê. Peki sîn li kê derê zêde ye? Ve sînû ziyada sînê ittarede qiyasiye ziyada fi istef'ale. Di babê istef'alê de istexrece di vê diranêka da istagfere estagfirullah jin em dibêjin di diranêka da sîn zêde ye ji bo talebê re. Ziyada sînê hatiye şaskirinê fi esta'e. Esta'e bi fetha hemzê tu bixwînî sîna esta'ê zêd ew ke şaz e ku dibê zêd ziyada wê şaz e. Ki di vir de esta'ê de esta'e du tişt hene. Qale Sîbeweyhî huwe ata'a ve yuti'u o halde ata'a yuti'u demek ki sin ji babê xwe de natiye sin demek ki zayide huwe ata'a fa mudari mudari'i asta'a yusti'u be wê gavê ku mudari'i asta'a yusti'u ku hemze bi ewê anîne bi fethê anîne û tê hezif kirine deme diviranêka da şazîtî divir de ye li gorî Sîbeweyî. Ama li gorî hinkî nêka ku mudare ev be û mudari'î wî yusti'u tê. Madem ku mudari'î yusti'u be asta'e asta'e istexrece asta'a yusti'u be o halde sin şaz ziyada sinê şazde ne babı istef'alê zêde sin ku zêde be tira şaz. Seyda tişta ku tê Me got ancak ziyada sînê di istef'alê de. Yê ku tê Ev ne di istef'ale ye ku ata'a yuti'u yusti'u sîna yusti'u jî şaş. Seyda Seyma Said tişkî dibêje. Min got Seyda A bûrin Seyda. Belê min got tişta min fêm dike ji wan yan tê bê jî sîn zayde ye aslê wê ata'a yuti'u yan tê bê têkî çûye hesfê ji istata'a yestati'u ne ev ev sa zanim eger eger xelet nebe. Ya ew sêda ji hev diye didu ye. Yani dibê kî ya tik zêde ye yan kêm e. Yan sîn zêde ye yan sîn zêde ye kirine. Allah alem. Sîn zêde sêvê ata'a Belê. Şaze, sîn şaze, ata'a yuti'uye. Ve yaxud de aslê wê istata'a yastati'uye. Fetha hemzê Fetha hemzê şaze. Fetha hemzê şaze. Allahu alem. Fetha hemzê şaze. Belê. Yani ji vana her yekî ila şaze. Baş. Belê. وقال الفراء فراء قلت الشاذ معنى هرديا نيك ها مني اعترض بأن المعنيين فيهما متضادان فمعنى استطاع معنى قدر ومعنى أطاع معنى انقاد يعني ولم ينقل ولم ينقل أحد من أهل اللغة عن العرب ذاتي استطاع بمعنى أطاع. يعني مشهور يد القرآن ده يد القرآن ده اللهم سيدات بين تيتشو حسبي مجوسا قلت يا برد إن القرآن يا ما تجي أم بين تيتشو حسبي أم لا بين سين زايدة يعني ما نقول إيش تجارب ما نقول يعني من شو أستطاع نه معنى نه معنى أطاع يعني معنى استطاعة يعني الله أعلم. أبي بيسيد قال سببه كاي شو بيجي أما كيف بقول كلام قال سببه هو أطاعنا فمضارعه يستطيع بالضم. نسيدا. سيدا دبكي قال سيبويه هو أطاعه. بله. هو أطاعه. يعني كتبتش سيبويه به هو أطاعه. سين زيادة بله. هو أطاعه يعني باب أفعالية. بله. باب أفعالية مضارعي أطاع يطيعية إيك أطاع يطيع به o halde evi şinanika şart olarak. وقال الفراء بله. إذا وقال الفراء أبو فراد بيجي الشاذ فتح الهمزة. تمام. أصيبي استطاعية. بله. همزة وحذف التاء. وحذف التاء بله. شاذ كنت استطاعت بيجي بفتح همزة والتاء يجي حذف أصيبي استطاع أشخاص أبا فمضارعه أولي بالفتح فتحة ياء يستطيعون يستطيعون بله إجا تشكيدنا وعد سين الكسكسة غلط. يعني أم بيجن سينا كسكسة أو جي زائدة سينا كسكسة سينا كسكسة أو ومثلا الله حقي شدبه أكرم تو كيس أكرم تو كيس كلها قاي كافة خطابي أم أن صادبه. جبك دلات إرسال تانيسة شبك إرسال تانيسة مفعولة مخاطبة كمخاطبة مخاطبة مؤنثة. بله بله. أبياج دلغة كده دلغة كده يا عجبا. لغة الربيعية بس إذا مشهور. لغة الربيعية. بله. لأبيا وعد سين كسكستي عد سين الكسكستي حسب كناوي جاء الزواد غلط غلط. ثم لاستلزام سين الكشكشة. إتسوى بلغة أوضا ربيعة سينا كسكسية دلغتك تميمية دا سينا كسكسية. يعني سينا كسكسي وسينا كسكسي هر دو جي لحق كافا مؤنث مخاطبة تدبن جو درادة سر تاني سيبكي. اگه تویا جواد حسابکی گت وی جواد حسابکی او حال دم هرگز حساب نکن داشت. او حکایه کی دو دردت وجه سیدا جتوی حکایه ما نخوینی. حکایت کدا یا سیدا؟ لد أمضى حكاية كنا كاف المؤنث وهي مكسورة فالحكاية أيضا بالكسر والمطار دقيقين. ألا ترى إلى قولهم بسم الله الرحمن الرحيم. حكي أن معاوية قال يوما من أفصح الناس؟ فقام رجل من جرهم من جرم من جرهم. من جرهم. بدقة مدي. من هم؟ قال معاوية رضي الله عنه قال منه من هم؟ قال قومي. إيه نا سيدة yanlış تخوني فقام رجل من جرم وجرم من فصحاء الناس. فقال قوم تباعدوا عن فراتية العراق وتيامنوا عن كشكشة تميم وتياسروا عن كسكسة بكر. ليس فيهم غمغمة قضاعة ولا طمطمانية حمير. أوه. بلى. بلى. لا حوجة وأما اللام فقال معاوية من هم؟ قال قومي. تمام. والفراتية لغة أهل الفرات الذي هو نهر الكوفة لأن خالته العجم والكشكشة والكسكسة قد ذكرناهما سميا بذلك لتكرر الكاف مع السين أو الشين فيهما. والغمغمة أن لا يبين الكلام. ماذا غمة غمة يعني قلنا هنا طعمها. وأصوات الثيران عند الزعل وأصوات الأبطال عند القتال. والطمطمانية أن يكون الكلام شبيها بكلام العجمي. قال رجل طمطم بالكسر أي في لسان عجمة. باش. بلى. وأما اللام جزم. بلى. أما زيادة اللامي. هذا جزم. بلى. أم البحث اللام كذا زيادتي أم إجا بحث زيادة اللامي بكم فقليلة. بلى. عندك زيادتي. مثال زيادة اللامي كزيدلين وعبدلين. Şimdi Asvi Zeydun ve Abdune ev ilhak Allah'ı be ve zayde. Hatta kâle ba'duhum ba'deki ulema fi feyşeletin hinga gotiye fey'aletun yani feyşeletun fey'aletun lam ne zaydeye و مع فيشة و فيشلت فيشت جتي عين معناه أدمك كو فيشت وره و فيشلت ببيجي أبيج علامة زيادة لامي. يعني أزولا قلتنا فيشلت و فيشت بمعنى كنا. بهردو يك معنى بله. معنى كنا ديما لام زايدة. لام لا زايدة يا. ها؟ قلت يعني معنى اللام لا زايدة. معنى زايدة وش غلو؟ زايدة. بله. زايدة جزء. مع فيشلتين أم فيشتين هي؟ خش. تمام. يعني شنو فيشلة فيشتين قلتنا يا دم كلام. فيشتنا بت فيشلتن بيت في لام زيادة كي لام زايدة. هيقن بله. تمام. وفي هي نيجا فيشت أم نابجين شيء وتشكي بيسا. ملا جمال بله. وفي هيقلين مع هيقين. دفتا جي لام زايدة. Çünkü pişti ku heyqunne ya aynı manayı da ev zekeri nuame demek ki heyqalın kütübeci divrani kadaşı lam zaideye. Tamam. Ve fi tayselin ma'a taysin. Bele. Ev jilil kethiri bu pre averate gotne taysel tays ev lam zaideye. Tamam. Ama defida ne zaideye. Ve fi fahcelin fahcel أو يا كجعفر يكتب لما إلحاقية نزايدة. ومع أفحج أفحجية اللي بنري تبي ولا جا فحجل دم لام زايدة. لام زايدة. يعني وقتها كنت إلحاق جعفري بكي تبي لام زايدة. كتبينا ولا فحجل يا إلحاق جعفري دشن جنبي تبي لام زايدة. سيدة أو د نحو القرآني أخذ ما مثال ذلك آنيا ما نخوش ترى ذلك ذاك تيت ذلك كو اسم إشارة لا مدي زيادتين أو المبيج قيد ضرر هي سيدة يعني تشوف أفتشتها نا أو النفس يعني كعبدل. Newsa seyda mu çawa bêje ebdel fi ebdin ebde ebdun ebde ebdel xelet e. Yani o jî aslî Ana Erebiya ana da xwe istimal nakina. Erê istimal nake. Ama zalike mesela mu dikare bêje lama zalike ve zêde bûye Erebî de. Ew misal anî nizanim. Lama zalike jî ew ji bona ku bu'diyetê bidê nîşandan wî wextî lazim e neyek werin hesabê. Yani rastî ew jî delîla wê tune, delîla bu'diyetê tune. Ew ew hinek alima gotiye. Em nabêjin, em nabêjin lama bu'dê ye, em bên lam zaide. Welew ji bo Belê zêde. Na mele Cemal. Qey ya a yansuru em bên zaide ye ma nabêjin ji bo ifade ew ê dike. Manekî nake. Manekî dike. Mana gaibiyetê dike. Zar nake. Em lê ifade. Ama li vê derê Lam zaide an ne zaide. Ila müsaade ez tiştî bêjim. Kerem ke zêde. Na Kur'an bi lughetê bi zimanê Ereb hatiye. Tamam bi lughetê Ereba ye ama en fesîhê Erebiyê. Belê. Engim tê te. Dîqat meriv bike di kelamê Erebî da sadece ji kelîma re ne ji herfa re jî mana heye. Belê belê. Ji herfa re jî mana heye. Tamam. Piştî ku ji herfa re jî dahî mana heye demekî çiqa di lughetê xwe da ewan herfekî zêde weya dijikî da fazla kullanmış kiribe jî îla ji bo tekîdekî ji bo daha teqwiyekî ji bo daha rasta xwe weya nerastiya xwe quwet. Em nizan bin çi ye lê ji bo tiştekî ye. Dibe ku em nizan bin. Belê. Ve emmel ha'u. Belê. Ha ziyada ha ê fekana apo muberred la ya'uddu. La ya'uddu. Muberred ha ê ziyada hesab nekiriye. Ê piştî ku apê muberred dibê hê ne zêde ye wela yelzemuhu lazim apê muberred nayê nehu ixşe. Yani ixşe ha ewkê wextê va bizelqînî ev ya lazimê wî nayê çimkî li ba wî ev ê hê anêka zêde nine. Ji bo çi re? Ji bo manakî re li ba wî. يعني فإنها لأنها حرف جيء به لمعنى فلا يكون من حروف الزيادة. فإنها حرف حرف معنى. حرف ji bo manayê re hat anîna avê ke tenwînî çawa tenwîna temekkunê hinkî ciya tenwîna îwadê hinkî ciya tenwîna tenkîrê herekî bi çend pêşe jî tenwînê hene. A işte ev hê jî ji bona elametê sekinê ye ku mer bisekine bîna xwe bide. Welamî يعني ve ها bail سكتة cerrî ها سكتة ها سكتة جبونا معناك يا من ji bo sektê dedik ya من ji bo tu bîna xwe bidî. من من Ve bail cerrî welam cerrî wekî vananeke û ji bo mana kir. من Yalnız di vir da ev ixşe lazimê wî nayê. Ama ev ya lazimê wî tê ve innema yelzemuhu ancak lazimê apo kî bû apo muberred bû apê muberred lazimê wî tê nehu ummehatin ev ummehatu o üm ve ümmin ummehatu üm Cema ummi. Şimdi ummehatu üm di ümmê da hê tune û di ummehatê da hê heye. Ha demek ki evê hêya nika zêde ye evê hêya zêde bû te got hê zêde tune va hê zêde ha. Ve nehu benzerî ummehatê ye qewlê şairê ewa got. Şair kî ji apê Ereba gotiye wele ummehetî xindefo ve İlyasu ebî inni ledel harbi rexiyül Lebebi. libbi libebi Lebebi. lebebi Lebebi. inde tenadihim bihali vehebi neyse Belê. Ümmi ümmeheti yani ümmi diyamın xindefu navê wê xindefe ve İlyasun ebi û İlyasî bavê min e ê divan her dua da jî kêmasîkî hûn karin bibînin eybekî qusûrekî hûn tişkî ji wan re arîzekî hûn karin bibêjin. Şimdi di vir de şair ümmehatî û ümmehetî her du jî ümmehat ümmehatü nisaikum di Kur'an-ı Kerim'de heye û ümmehetî jî şair wa di müfredê de kullanmış kiriye ümmehetî xîndefin û ümmin bêhê. Ev ya gotine çi ne? Ha zayde. Fu'elün He zayde. Ümmün fu'lüne. Ümmüne fu'lü. Bir delili çi zanî ku ümmün fu'lüne bir delilil umumeti. Umumet. E di umumetê de Etine. çi tune Etine. di mîm hene. Di mîm hene. E o halde ümmün asle di mîme ev hê divranêka da zêde ye û ew ya jî got mübarez jî got hê zêde tune ava hê zêde ha. İca em ê xey mübarez di binê vê sualê da bêlin ev ya ji me re nabe tiştî eyb tê îca em ê cewaba wî bidin we ucîbe. Bi cewazî esaletîha em ê bijin ev ê hêya vê derê jî esl e. Ev hêya ummehetî û ummehatî esl e. Em çi zanin? Bi delîlî teemmehet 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 bi delîla ku çi tê hatiye teemmehet yani teemmehtu yani ittexestuha ummen wê kir dê ji xwe re. Ê ku heta ku teemmehet veya teemmehetu dibêjî fetekûnu ummehetun wê gavê ku heta ku teemmehet hebe ummeheto jî tê dibe çi dibe fe'eletun ku ummehetu bû fe'elet wê gavê ha zaide nine. Ha bû çi bû aslî nebû zaide. Örnekî wî ke übeh ke übbehetin übbehet übbehet ew jî übbehet ew jî fu'elete fu'elete di vê diranêka de jî çi ye hê zaide nîne. Sime huzifetil ha'u di pey de îca hê hezf kirine kirine um. Ew hima yaxud de ümmin û ümmehün ümmehetün her du aslanî. Her du jî aslin. Yani her yekî aslî. Her du jî aslî ne. Yani her du serê xwe ne. Yani yani her du yani her iki kokek ya her du jî aslin. Yani her iki koka her yekî ayrı ayrı alakadar ama ceb nîne ama her du mana. Ümmehetun fualetun. Fu'lun fualetun her du jî hene qalbê Örnek yusa hebe ku aynê mana be û hinkî herfê hinka çi hinka zêde bin û her yekî aslê wan ayrı ayrı be belê lê diwekî çi ke demîsîn ke demîsîn ve dîmetrîn demîsîn û dîmetrîn ê her du jî manakî ne tu nikarî tu bêjî aslê demîsîn dîmesrîn e ya aslê dîmesrîn dîmesrîn e tu wiya nikarî bêjî ancak tu bê herekî aslekî aslê xwe ye çimkî ziyada rê di cîkî da natiye belî kirin. Seyda demis divê mekan leyinin ciyekî wisa nerm e. Her du aynı mana ne? Ve serretin ve sersarin ve lü'lü'in ve lealin. Divana da jî hinkî jî bi disêyane serretin û sersarin lü'lü'in û lealin yek bi hemzaya yek jî bi hemzekiye yek bi disêya yek jî bi sêyekiye. E tu nikarî bi evana aslê yekî yekî asla êdnêka vê herfa wî zêde ye. Em ê bêjin evana çi ne her yekî aslekî bi serê xwe ye. Mene. Ve yelzemu Mene. lazimê Müberred. Ew bû, müberred bû. Lazimê apo müberred tê, ev ya lazimê wî tê. Nehu ehraqe ihraqeten. Ehraqe ê ku ehraqe ê gere ehraqe yuhriqu ihraqen. İhraqeten tê. Iraqe, Iraqe yani rijant. Iraqe yuriqu iraqeten ama viya Iraqe. Belê. Yani hêkî li wê dinê dêde kiriye. Dibe ki awa dibêje. Hingin hemze di bedela bedela hemze da hê anîne. Ya hê anîne texmîn ne gotine bî vê hê anî ke eslê kelîmê ye. Anîne hemzekî ji serê zêde kirine kirine ehraqe. Ê pekî di vê diraneka da ehraqe hê zêde ye ne zêde ye. Ê ku ehraqe yurîqû be hê zêde ê ku hê zêde be te got hê zêde tune ava te da hê zêde ha. Aviya lazimî wî tê. Ebul Hesen Ebul Hesen yeqûlu Ebul Hesen dibê kî Ebul Hesen awa dibêje. Dibê hicraun eviya li tewîlî ji bo zilamê dirêj ra tê gotinê minel cerahî. Ê ku hicraun minel cerahî bi eslê wê ceraun be wê gavê demek hê zêde ye. Te got hê zêde nay eva hat. Lil mekanî sehlî ji bo mekanê rehet ra tê gotinê. Sehl. Û we hîlbaun hîlba lîl ekûlî ê ji bo ku pir xwarinê dixwe hîlba ev jî hêza îde ye mînel beley. Ji bel'ê ê ku ema dad bil'îne ku em dibêjin ya kurmanciya Apo İbn Hacib tabi ew de Kurdiye ya ji wî re jî tê gotinê hîl hîbla ê ku pir dibel'îne. We xûlîfe di vir da jî hatiye muxalefete kirinê çimkî îştîqaqa hîble'unê we ya hîcre'unê ji cer'ê be hîble'unê ji bel'ê be evî îştîqaqa nezahir e. Piştî ku nezahir e tu dibêjî ji wî ye belkî her yekî aslekî bi serê xwe ye çima tu dibêjî wî ye tu îhtirazê tînî ser mêrik. وقال أبو خليل زاني أبو الحسن كي أخفشها هل أبو الحسن أخفش وقال أبو خليل دا خليل وهو أعلى كعبا من أخفشي ومن حتى قيل إنه أعلى كعبا من أبو السبوية الكتي معلوم أبو خليل الهير كولة هذه تقولون اللي الضخمة هذه كولة هيف عولته هيف عولت demek ki هزيدية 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 لأنها تركلو في مشيها دمشي ياخدها يعني قراتيتك كبريتك اما دفر دا جي وخوليفه دفر دا جاتيا مخالفت كني چمكي هير كولتن و تركلو جهبدو اصل بن ابيا نكاجي نبليه بله نبل لا بأس يا ابو لا بأس بس ده ها بس صحيح سامكم الله خيرا الله خيرا كثيرا.